Tsam wb pom hluas nkauj Suav zoo nkauj wb yuam kev ne. Wb yuam kev. Nyob zoo nkauj tas kuv sis muab nej tso YouTube kom nej mus tshwm pem Suav sob. Wb yuam kev os. Wb pom hluas nkauj Suav zoo nkauj mas wb yuam kev os, wb mus tom hluas nkauj Suav os. Haus tsuag mas ne. Haus thiaj pom nej yog pem Suav mas. Tab mas koj tsis nco kuv, kuv nco koj. Twb tau kuv tau yog tau kuv tau tau kuv tau khiav ua ntej. Kuv nco koj, kuv nco koj, koj yog poj niam mas koj, koj yog poj niam mas tau koj yeej mag ua hnub no li na. Koj los ib yam thiab. Tus no ob fwb kuv txhais laj ib fwb, tus no txhais yog. Tsis no yeej xav xav, yeej xav xav. Tsis muaj cas, li ziv koj caib nyob mus tsuj ziv no tau tiag. Tsis mus tsis tau mas kuv hais nyab los mas kav lub khib los mas tsuj kiag tom no thaum yaj lawm. Tau thoob los cug luaj. Kuv hauv ob pas lawm. Ne kuv muaj ko taw no. Ntse ib yam thiab no yog. Pib mas. Pib mas. Kuv tsis nrhiav kuv nyuj, kuv tag kis twb nyob nas fais chaw rig saib kuv nyuj kiag. 2,400, 2,400 mas kuv pab ej ne. Tshuav yim lej, sab ces moo xyoo yuav nyiam kuv haum yim kiag tus nug kuv nyuj kiag kuv pib haum kiag paub zog kiag kuv swb kiag lawm. Nas hom thiab nyob Naj Ngoj no mas tus no thib ib kiag haus npias na. Haus cawv xwb. Tsis nug mas kuv tsis tau tas na, haus kheev kheev los sawv kib me. Thaum ntawd haus cawv xwb thaum ntawd na yom. Kib tsawv tsis mus piv na, tsawv lauj khaum li. Cawv lauj khaum thiab. Haus cawv mas kuv nyuj tiag tiag. Pib mus haus kiag yam yoob nyob rau hab na, yuav kiag ib dis ib dis na, tag kis ib dis txhais 5,000 mas hauv 5,000 ib dis tsawg. Pib kaj xa khaub sib no na, ib khaub ib khaub xa. Kuv ho paub khaub kiag kuv mus tsis tau, kuv paub nyam tuv kuv sab kis mus. Tus nug zaj muab pw xwb. Mus nws mus tau kiv nkaus tus tsis xu pas lawm. Nim no mas kuv niag poj niam kuv los mas kuv